Iban Teungku Meurante. Ateueh garéh, ateueh lagèe. Ha, memang jawaban ateueh garéh, jawaban daripada ureueng chik geutanyoe balek kan. Alhamdulillah, ureueng ileumèe chik. Tinggai. Cuma ilôn nyoe. Ilôn tertarik, ilôn ketika bunoe pertanyaan Ayah Muharram nyan bagi ilôn agak nyeleneh bacut Ayah Muharram ketika geupeugah Ayah Muharram ka merdeka. Inti jih Ayah Muharram ka merdeka mungkin hana peue keuh, hana partisipasi lé dalam kemerdekaan nanggroe. Tapi meunyoe meunurot lôn beda pandangan daripada ureueng-ureueng droe mungkin. Meunyoe meunurot lôn, ketika geutanyoe tapeureulèe merdeka nanggroe, nyan di sinan geutanyoe hana peureulèe merdeka droe lé. Nah, karena apa keuh? Apalagi nyoe merdeka nanggroe nyoe tentang bab nanggroe, bahkan tentang daulah Islam. Ya, nyang harus beuteugiong di bumoe Aceh nyoe kan. Nyan dalam hal nyan mungkin hana peureulèe untuk tapeumerdeka droe dilèe. Arti jih peue, geutanyoe harus merdeka droe dilèe dalam segi bideueng. Sehingga geutanyoe hana tapike lé keu bansa kan, nah, atau hana tapike lé keu huköm daulah Islam nyang taneuk peudong inoe di Aceh. Ketika geutanyoe peureulèe tapike beumerdeka droe dilèe. Tapi ilôn beubeda dalam hal nyoe, Abi. Walid. Berbeda dalam hal nyoe. Ketika tabahas masalah bansa, peumerdeka bansa, peumerdeka daulah Islam, nyan dalam hal nyoe mungkin ilôn memilih leubeh gèt hana merdeka droe lé. Ya, leubeh gèt tapike keu bansa dilèe, keu Islam dilèe, ketimbang tapike peumerdeka droe lé. Mohon pandangan daripada Walid. Nyang ka beutôi. Manoe. Ha, geutanyoe nyoe generasi nyang geukeubah lé indatu teuh ka dalam wadah keuyakinan, wadah keupeurcayaan. Hanjeuet geutanyoe pungkiri jika na seseorang daripada hamba Allah, umat Nabi Muhammad, aneuk bansa Aceh, berkata, "Lôn ka merdeka." Geutanyoe payah tapahami background ureueng-ureueng Aceh, ureueng Islam. Jadi, tatkala ureueng-ureueng nyoe geukheun lôn ka merdeka droe lôn, wajar. Peulom momen di saat buleuen nyoe buleuen Ramadan, ada beberapa episode. Na episode rahmah, na episode maghfirah, na episode itqu minan nar, merdeka daripada segala bentuk azab dan dosa dan siksa Allah. Jadi, nyang geumaksud lé Ayah Muharram nyang mulia, mungkin beliau ingin menggapai kemerdekaan daripada segala bentuk kenistaan, kezaliman, kealpaan, keabsenan, kekeliruan yang ada pada diri beliau sendiri. Jadi, geutanyoe ureueng Aceh, ureueng Islam, sangat butuh kasih sayang dari Allah, butuh pengampunan daripada Allah, butuh kemerdekaan daripada apui neraka dari Allah. Mamandum argumen ureueng nyoe tacuba sanjong, tacuba peubeutôi, tacuba beuseumangat, beujeuet keu saboh motivasi untuk beribadah cit. Teurimong geunaséh nyoe. Ya. Bacut Bang Beni. Bang Ayah Muharram lanjut. Ya, nyang maksud lôn peugah nyoe, lôn nyang bahwa bunoe lôn peugah alam wujud beubagah merdeka. Karena merasa diri lôn, lôn peugah ka merdeka, tapi lôn sangat sedih. Karena pakon na peugah, rakyat di Aceh tidak menerima yang bahwa Aceh telah merdeka tapi tidak bisa. Nyang maksud lôn merdeka bagi lôn, uroe nyoe lôn ibadat ka jeuet. Mita raseuki ka jeuet. Mungkin meunyoe na ureueng peugöt peujuangan mantong, lôn jeuet seutôt mantong, karena suasana nyang sangat damai dan aman. Peue mantong mungkin nyang tapeulaku tanyoe jeuet di Aceh nyoe, hana larangan. Cuma kiban cit, geutanyoe uroe nyoe harus taseumiki jih, seumiki nyang cerdas. Suasana nyang lagèe nyoe rupa nyoe payah tacok keu saboh peungalaman nyang göt. Toh tapeugah, geutanyoe kon bergerak untuk perjuangan nyoe mandum ureueng na, karena pakon cita-cita ureueng Aceh beubeungèh that teutap merdeka. Tapi uroe nyoe hana merdeka lom, peu kheueh han jeuet tateurimong keumerdekaan bagi diri pribadi lé geutanyoe, supaya jeuet mangat tapeumerdeka Aceh ukeue. Meunan, Bang Beni. Beutôi, beutôi, Ayah Muharram. Kan han jeuet tateurimong, jeuet tateurimong, Ayah Muharram. Jadi, meunoe ilôn nyang lôn lakèe pandangan daripada Walid, sebenar jih kon pandangan daripada droen. Ya, nyang lôn lakèe pandangan daripada Walid, ketika tabahas bansa, Ketika tabahas daulah Islam, di sinoe dalam hal nyoe apabila miseue ilôn gohlom merdeka, contoh jih ilôn keudroe gohlom merdeka, kadang-kadang di rumoh aneuk mantong deuk. Ha, meunan tapeugah, breueh han ék tabloe. Nyang meunan lé nyang peureulée tapeugah gasa jih, breueh han ék tabloe kan. Ha, tapi ketika berbicara syariat Islam beuteudong inoe lam bumoe Aceh ataupun kemerdekaan Aceh, nyan dalam hal nyan tanyoe hana peureulée tapike merdeka droe ilée. Gét tapeumerdeka nanggroe ilée daripada harus merdeka nanggroe ilée, merdeka syariat ilée, nyan baru merdeka droe. Nyan pakriban pandangan daripada Walid? Nyan nyang maksud lôn tuan Walid. Insya Allah dalam konteks nyan ada beberapa dimensi, dimensi nasionalis Aceh dan dimensi individual. Jadi tatkala geutanyoe respon daripada Ayah Muharram, nyan dimensi individual. Sementara kepada nasional Aceh nyan sangat sesuai lagée gata peugah nyak Beni. Ha, nyan ka neuduek droe, beutôi. Hana meurasa tapajoh bu, hana meurasa tajieb ié, meunyoe gohlom trok bak saboh neuduek nyang geutanyoe inginkan, neuduek nyang geujanjikan lé para ulama-ulama, lé para indatu-indatu geutanyoe. Dan insya Allahu Taala, geunaréh nyang ka lheueh geukeubah kon analis, apalagi terawangan, apalagi nyoe saboh reukaan, saboh ramalan kon daripada Syekh Abdul Rauf nyang geutuléh dalam kitab Mandiatul Ba'diyah, na 10 boh nyang geuseubut deungon hikmah basirah, na 10 boh wasiet-wasiet Nabi Khidir kepada Sultan Iskandar Muda, lalu Sultan Iskandar Muda dituliskan oleh ulama yang paling rayeuk di masa nyan, sekaligus gobnyan sebagai mufti dan sebagai kadhi, peunasihat dalam kerajaan, geutuléh lagée nyan. Nyang inti jih dari salah saboh nyang 10 nyan, Aceh nyoe teutap trok keumeurdekaan. Bahkan geupeugét geujala-geujala. Amin, amin, amin. Geupeugét tanda-tanda, peu kheueh tanda nyang meuhampiri keumeurdekaan nyoe ka toe, nyoe cukup sangat toe. Pakon peumimpin dari masyarakat deungon rakyat hana sinergi, hana lé sinkron. Nyoe kheueh iklim nyang teungoh geutanyoe alami jinoe. Jadi, tatkala geutanyoe berkata, ingin mengoreksi, ingin geutanyoe kritik, itu silahkan. Itu hak-hak karena geutanyoe na berpikir, ya kan? Tetapi tatkala geutanyoe ka tateupeue seumiké nyang paleng jroh, pikirlah kepada persiapan-persiapan nyang akan trok teuka kepada bansa geutanyoe. Meunan silapeh bak Walid. Teurimong geunaséh. Meunoe Walid, nyan nyoe meu'ah nyang mulia nyang laén, lôn neutanyong bak Walid nyang leubeh teupeue daripada ulôn nyoe. Di geutanyoe bansa Aceh, peue tacok nanggroe ilée pulang, peue tapeudong syariat ilée di Aceh. Meunyoe tapeudong syariat ilée di Aceh, pasti meunentang deungon Pancasila. Meunyoe tacok nanggroe pulang, pasti geutanyoe peugah muprang ilée. Meunan nyang mulia. Lôn tunggu jawaban. Ata nyoe mandum seubeuna droe jih ka lheueh na ata awai mandum, maka dipoles sagai jinoe, dipoles deungon bahasa, dipoles deungon instrumen, dipoles deungon segala mimik-mimik jih. Padahai ka lheueh geupeugah nyan di masa saboh keujadian, interview, dialog antara almarhum, radhiyallahu, Allahumma ighfir lahu, Wali Hasan Muhammad di Tiro dan Teungku Beureueh. Teungku Beureueh ingin peudong nanggroe, ingin peudong syariat lagée dalam iklim jinoe. Sementara porsi daripada wali bék peudong ilée syariat, peudong nanggroe. Karena meunyoe tapeudong syariat lagée Teungku peugah tanyoe akan terbendung geutanyoe, akan mupok, akan mentok dengan segala bentuk kekuatan-kekuatan imperialisme, kekuatan-kekuatan pusat. Walid hana ingin menyebut mereka nyan. Geutanyoe ka bisa mengerti, fahmi zihni ata nyan. Tetapi nyang inti jih, meunyoe tapeugét laju syariat, teutap han kafah, han diizinkan. Sementara geutanyoe apabila tainginkan syariat nyan untuk berkembang lagée geuharab lé para indatu-indatu geutanyoe, maka nyang leubeh meuseunia peudong nanggroe ilée. Lheueh peudong meuseunia nanggroe, jalankan nanggroe itu dengan segala kaedah-kaedah syariat. Meunan meunurot Walid. nyang taangkat daripada pengalaman histori geutanyoe. Teurimong geunaséh. Walid, ka neubi saran keu lôn nyoe. Ya, berarti meunoe Teungku Meulanteh. Inti jih tanyoe mandum ka tapahami peue nyang ka geusampaikan lé pada ureueng chik geutanyoe Walid ka. Ha, mungkin nyang keu tajok keu Teungku Kisut lé siat. Silakan Teungku Kisut neubuka mic. Na aneuk teumanyong jeuet cit bak Abi na Walid empat. Oh, na Teungku Kisut hana bak monitor. Nyan, dalam hal nyan meunoe, Walid. Pakon ilôn ba-ba narasi peumeurdeka droe ilée. Karena meunoe, karena jinoe kan keudika tanyoe tapeugah teuntang peumeurdeka nanggroe nyan, yue peumeurdeka droe dilée. Padahai pembahasan di sinoe, keu tanyoe tabahas nyoe masalah nanggroe, masalah syariat deuh, kon masalah individu tanyoe, kon masalah deuk ngon droe geutanyoe. Maka dalam hal nyoe, peureulée pandangan daripada droeneuh, maka kan ka lheueh neupeusampaikan cit nyoe. Maka dalam hal nyoe meunoe, karena le narasi-narasi nyang geupeubeudoh-peubeudoh teuntang hal nyoe. Nah, maka jih lôn agak, bak pikeran lôn agak meulaén keudika hal nyan tanyoe tabahas masalah nanggroe, keudika tanyoe taneuk peumeurdeka nanggroe, taneuk peudong syariat, nyoe ipeumeurdeka droe dilée, maka hana cocok lam pikeran lôn meunan. Maka daripada nyan keuh lôn tanyong peurtanyaan nyan bunoe. Meunan agak. Silakan Teungku Deka-Deka, peue nyang keuneuk sampaikan jeuet atau neuk teumanyong daripada Walid. Oke, saleuem meusén keu Walid kan, dan rakan-rakan yang lain. Lôn seunambong daripada penyampaian daripada Walid bunoe kan, bahwa geutanyoe nyoe saboh masa akan berjaya lom memang. Walaupun dinyoe takalon di nanggroe geutanyoe nyoe mantong huru-hara lah, bahwa dalam kegiatan politik Aceh ataupun dengan Indonesia. Ya, akan tetapi, geutanyoe nyoe untuk mengharapkan ataupun akan kembali tacok nanggroe istilah jih nyoe akan saboh masa akan teubeudôh nyan lom. Memang jinoe geutanyoe nyoe mantong kondisi mantong meupeugah-peugah. Nyaman. Lagée Walid sampaikan bunoe dan rakan-rakan yang lain, bahwa geutanyoe nyoe apakah teudong lom syariat ataupun peu kheueh awai daripada tacok nanggroe. Nyan kheueh geutanyoe nyoe awai teudong nanggroe dilée baru kembali teudong lom syariat. Meunyoe syariat nyoe geutanyoe nyoe di Aceh khusus di memang ka, geutanyoe nyoe ka bersyariat, ya ban. Cuman jinoe kon ka kureueng syariat geutanyoe nyoe ka lalai lah dalam hal nyan. Karena tanyoe memang kana syariat geutanyoe nyoe. Cuman ukeue akan berjaya kembali dalam hal nyan. Memang saboh masa geutanyoe nyoe ukeue nyoe akan meubeudôh lom. Akan terjadi nyan, walaupun hana sistem dalam perang. Nyan bahwa ka neuteupeue nyan. Mungkin jinoe ureuëng nyoe dalam hal-hal ureuëng nyang laén hana meupeudeuh dalam untuk perkara nyan, mantong meupeugah sidroe sapat kan. Nyan ban. Hanya mendengar daripada penyampaian-penyampaian ureuëng-ureuëng, baik kheueh di ureuëng dalam nanggroe ataupun ureuëng di luwa nanggroe. Nyan ban. Nyang akan geutanyoe istilah jih sikapi, harus ta-apresiasi geutanyoe. Silakan lanjut daripada penyampaian-penyampaian daripada perjuangan daripada Aceh nyoe. Tadukung, taapresiasi. Dengan dari sekian tahun geutanyoe ka meupeugah-peugah lom, berarti akan kembali dalam Aceh nyoe saboh masa. Ya, ban. Cuman nyang jinoe memang hana deuh lom, mantong barô peugah-peugah. Akan tetapi bahwa geutanyoe harus garis bawahi, nyan memang akan teubeudôh lom, memang akan terbentuk lom nyan memang. Meunan Teungku Benny. Yang mulia, meunyoe sekarang peugah nyoe kan dari jameun kon kana, man jameun hana geukheun peugah. Wah. Tugaih Teungku Ahmad Dewi, tugaih peugah. Nah kan? Tugaih Teungku Muhammad Hasan Tiro, ya, asal di luwa, ya, jadi tugaih nyan geukheun peubuet cit. Nah, meunan kheueh jinoe di woe balon nyoe nyang peugah, meunyoe ditém peubuet leubeh gét, alhamdulillah. Nah, jadi bék peugah mantong, peubuet laju. Nyang peubuet, peubuet laju. Meunan, Yang Mulia. Jadi, lôn tambah lom. Jadi terkait dengan hal nyan memang tanyoe peugah-peugah langsung peubuet laju. Memang nyan kon istilah jih. Lagée lôn sampaikan bunoe nyang likot. Geutanyoe nyoe kon lagée, untuk tacok nanggroe nyoe kon lagée tabalek teulapak tangan geutanyoe nyoe. Na kheueh ureuëng-ureuëng nyoe memang istilah jih, perjuangan nyang ka u likot geutanyoe nyoe bukan berbicara perjuangan nyang ka u likot nyoe hana lé. Akan nyoe kadang berlanjut lom. Memang pelan-pelan, hana langsung laju gerbah gerbu. Memang harus punya politik yang harus khusus geutanyoe nyan. Ya, amban. Bah kheueh, istilah jih politik dalam sistem melanjutkan dalam perang ataupun hal-hal yang lain. Cuman geutanyoe nyoe hana tateupeue lom. Kiban wasiet-wasiet daripada ulama-ulama awai nyang na di Aceh awai, kiban nyang ka lheueh geusampaikan bunoe lé Walid cit memang. Nyan pernah membahas nyan cit terkait dengan masalah lagée sampaikan lé Walid. Nyan ban lôn sampaikan. Iya, iya, Teungku Deka. Maka dalam hal taneuk peugah merdeka Aceh nyoe meunyoe pulom lam kondisi, lam keadaan jinoe nyoe leuho-leuho jipui. Ya, ketika pakon, ketika ndeh, maka bahkan nyan di sinan jipui lé ulama. Ulama mantong geutem mumat jaroe ngon Jokowi, masa na nyoe nyang teungoh peubeudôh nyoe hana tem mumat jaroe ngon Jokowi. Padahal nyoe kan berbahas tentang masalah mumat jaroe nyan. Nyoe berbahas tentang akidah aneuk nanggroe, akidah bangsa teuh, peumerdeka syariat teuh. Kan berbahas dalam hal nyan. Maka dalam hal nyoe, pakon kadang-kadang peureulée tangka ketika nyoe nyang talawan nyoe untuk pastinya ureuëng agama Islam cit ka. Nyoe kan narasi nyang teungoh baba jinoe, sehingga terkendala perjuangan geutanyoe nyang keuh dengan narasi-narasi nyang lagée nyoe, karena harus memikir tentang hal-hal nyang ka geupeugah-peugah nyan. Nyan kiban menurut pandangan Walid? Geutanyoe ka tapahami ata nyan. Toh Islam nyang benar, ya kan? Toh Islam nyang timoh hanya sebagai lipstik, hanya sebagai formalitas, hanya sebagai pelengkap dalam satu wacana. Jadi, tatkala geutanyoe menyebut model-model lagée nyan, tipe-tipe nyang lagée nyan, ya, geutanyoe ka dapat tapahami sini, ka teupaham lé geutanyoe. Islam nyang na di Jakarta kiban, Islam nyang na di Indonesia nyan kiban, kiban Islam nyang di Aceh. Arti jih geutanyoe bukan ingin tapetak-petakkan Islam, fungsional Islam jih. Tatkala Aceh dibantai, tatkala Aceh dibunuh meukeuba darah, nyang seulayak jih para ulama-ulama di Indonesia nyan, di Jawa nyan berkata, berargumen, membela yang tertindas. Tetapi ke mana mereka? Dari sinoe deuh geutanyoe, peue seubeuna droe awaknyan, peue sekuler, nyan hal nyoe hal nyang dasar. Hal yang tidak perlu kita kotori lagi babah geutanyoe untuk tameucuca bak peukara nyang cukup sepele nyan. Jadi, keinginan geutanyoe, keyakinan geutanyoe bak teumpat nyang ka beutôi, nyoe ka beutôi. Nyoe ka beutôi. Masalah Islam kiban nyan, nyan bak geutanyoe. Islam ureuëng di Aceh nyoe Islam nyang memang rahmatan lil alamin. Islam yang memang kafah, Islam yang lengkap dengan segala tuntunan syariat, tarekat, hakikat dan makrifat. Ka lengkap, terpedulikan Islam, iman di Aceh nyoe terpedulikan kepada ureuëng laén. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Meunan nyang geupeudeuh lé indatu geutanyoe. Sehingga tercatat lam histori-histori geutanyoe, roh jih kiban indatu geutanyoe geujak muprang keu lé di Aceh. Di luwa Aceh geujak bantu bansa-bansa nyang meu-Islam di luwa trok u Malaka. Nyan peue arti jih? Arti jih Islam di Aceh memang lagée tuntunan Rasulullah. Sementara sebalik daripada itu, dalam era globalisasi teknologi nyoe, watée tatindah Islam di Aceh, ke mana Islam-Islam yang ada di seberang lautan? Nah, pakon hana komitmen membacut pih untuk membawa pembelaan ateueh ureuëng Islam di Aceh? Ha, nyoe ka tapahami lah lé geutanyoe, bék lé taungkit ata nyan. Pakon makin taungkit, na saboh sisi merendahkan Islam. Meunan silapeh bak Walid. Teurimong geunaséh. Ya, teurimong geunaséh Walid ateueh iéleumé peue nyang ka neupeugah. Nah, pakon nyoe kon taungkit seubeuna jih Walid. Memang kadang-kadang peureulée siat jeuet sabe-sabe kan. Nah, supaya pakon, supaya ureuëng-ureuëng nyoe tercerahkan. Béklah deungon geumé-mé narasi-narasi nyang lagée nyan kan. Sehingga perjuangan tanyoe nyoe terhambat dalam hal nyan. Maka dalam hal nyan pih lôn, nyan dalam hal nyan pih lôn merasa lam pikiran lôn hana cocok cit kan, ketika berbahas tentang bangsa, tentang tegak jih daulah Islam. Tapi, ha, maka dalam hal nyoe ketika memang beutôi-beutôi keuneuk peumeurdeka nanggroe, maka beutôi-beutôi geupeudong daulah Islam. Bék sekedar geupeugah-peugah mantong. Ha, bék sekedar tawacanakan daulah Islam ketika andeuk hal jih ka meulaén kan. Nyang lagée nyan hana taharapkan cit. Nyang meunan Bang Mul lôn nyang lôn peumulia peumaparan daripada Walid, ureuëng chik lôn, selaku ureuëng chik lôn. Pakriban Bang Mul, neubuka mic, nyoe sép treb ka neutôp mic droeneuh. Lôn rasa hana peureulée fokus that dalam hal penjelasan dari Bang Mul, karena lôn pikir mandum ka dijawab oleh Walid secara luar biasa. Nah, dan lôn sangat berterima kasih kepada Walid yang telah banyak menyampaikan hal-hal yang bisa menghadirkan kesadaran, kepercayaan diri kembali dari geutanyoe mandum terhadap perjuangan nyoe. Nah, dan yang pasti nyoe amal baik di bulan Ramadan nyoe kan, tanyoe mendapatkan saboh pencerahan. Tapi yang harus tanyoe sadari bahwasannya dalam hal pembangunan kesadaran nyoe sampai kepada terwujud jih cita-cita, harus na grand strategi yang memang mampu diterapkan. Karena nyoe persoalan bukan hanya persoalan menyangkut masalah geutanyoe mantong, tapi kiban cara masalah tanyoe nyoe menjadi saboh masalah bagi seluruh umat Islam, baik yang na di tanyoe, na yang na di luwa tanyoe, atau di internasional. Bagaimana tanyoe menghadirkan persoalan nyoe dan mereka melihat kenyataan nyoe, sehingga tanyoe mendapatkan dukungan, mendapatkan satu pembelaan, ya kan? Nyoe memang, ini memang butuh suatu kendali strategi yang luar biasa. Bukan hanya bercerita, bukan hanya pembahasan di lingkup ini, tapi butuh sebuah gerakan terorganisir memang yang mampu menghadirkan apa yang sepatutnya kita butuhkan dalam saat ini, di mana kita masih dalam level perjuangan secara politik. Apa yang harus kita lakukan? Hari ini fakta menjelaskan yang mampu kita lakukan adalah perjuangan dalam gerakan politik. Menurut lôn nyoe. Nah, tapi mungkin menurut syedara-syedara yang lain ada pandangan lain, silakan. Ya, silakan Bang Mul neubuka mic. Nyoe ka treb hana neubuka mic. Na Walid nyoe kan, gadong pun na neusampaikan atau neuteumanyong bak Walid, neubuka mic. Nan cit daripada Teungku Bisut. Na bak monitor bandua ni. Kiban arahan Teungku Walid terhadap hal nyoe, Walid? Arti jih, penting tidak suatu strategis yang terencana dan dapat dijalankan secara terorganisir? Menurut Walid kiban, Walid? Insya Allah, jika takalon bak kebutuhan, nyoe bukan perlu, nyoe memang ka na dan ka ka terstruktur dengan indah. Untuk geutanyoe pahami, untuk geutanyoe teupeue, lagée Walid peugah meunoe, kadang na aktik, ya kan? Kita bukan bercerita, tingkat Walid untuk apa membual, untuk apa banyak bercerita, sementara geutanyoe kon jurusan tameukat ubat. Sementara tatkala geutanyoe peureulée tabuktikan watée na saboh pertanyaan lagée nyoe kepada orang yang bertanya, dengan sebab yang lagée nyoe ka tapeugah, dengan sebab adanya orang-orang yang bisa mengikuti, contoh lagée geutanyoe nyoe empat enam lapan teuh, nyoe jeuet keu riak awal. Bukankah ini menjadi jawaban daripada pertanyaan Ananda dengan sebab peue sehingga Walid berkata, sehingga Walid geutamong dalam forum nyoe? Ka teuntée mantong ada sesuatu background yang kadangkala background nyan galom jeuet geutanyoe peutrang, apalagi ini perkara politik. Meunan kheueh Teungku Hasan di Tiro almarhum, pakon han di Aceh geukuar-kuar, pakon geujak peuaséng droe geuh keudeh. Nyoe salah saboh sebab penyebab juga. Dan nyoe meunoe cit, yakinkanlah, kesemua ini telah tersusun dengan indah dan ridha Allah yang teungoh tapreh. Meunan Adinda dan Ananda. Teurimong geunaséh. Jroh Yang Mulia Walid, lôn sambung seunambung teuk. Peukara jih apabila meunyoe ka tathèe droe teuh, ka tateupeue reuôh nyan, uteuen nyan pernah geucab lé wali geutanyoe, ka tathèe droe teuh beujeuet tajak seunambung reuôh nyan. Peu kheueh na ureuëng laén nyang cah? Apabila na nyang cah laén, meunyoe jeuet neuba lôn nyang untuk bék sisat, beubeutôi-beutôi reuôh nyang jroh, nyang geuridha lé Allah, insya Allah dan alhamdulillah lôn teutab lôn ikot ateueh nama deungon kalimat la ilaha illallah itu. Meunan Walid. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Teuntée mantong arah keubaikan nyang dibimbing oleh ureuëng nyang membimbing. Jadi, meunyoe tapeugah keu peukara ureuëng di Aceh, meumandum bansa Aceh na sentimen jih untuk keumeurdekaan. Jadi, pakon na sentimen untuk keumeurdekaan? Meurasa mulia udeb jih. Dan nyoe kheueh bacut teuk. Payah tatanom beuna rasa mulia, superiority complex, beuna peurasaan nyoe bak aneuëk bansa nyang kadang-kala ka gadôh. Pakon gadôh? Akibat trauma geutanyoe masa lalu. Trauma itu berbagai macam riak kejadian, ngon tsunami lah, ngon problema-problema pribadi lah, ngon problema keulompok lah. Meuseubab ngon ata nyoe, namun sentimen keupribadian individu jih teutab na heuet keumeurdekaan. Jadi, apabila nyoe ka tateupeue meumandum bak bansa na, akan na geujolak. Watée ka deuh geujolak nyan, akan na arah nyang keumana kita arahkan. Tinggai teuk tapeuarah. Meunyoe hana tapeuarah, maka hana konsep. Apabila berjalan dengan sendiri jih tanpa ada konsep, maka tidak akan terwujud, tidak akan jadi apa yang kita programkan. Insya Allah, le ureuëng nyang teungoh ceumeucah. Jikapun nyan icah untuk tateumeung saboh jalan tol nyang untuk mengarah kepada kebersamaan dan satu tujuan, biarlah bah keudeh ureuëng nyoe geuceumeucah laju ilée, kareuna geuceumeucah ureuëng nyoe untuk jalan keu geutanyoe dikeulak uroe eunteuk. Meunan pada generasi-generasi dan regenerasi. Teurimong geunaséh. Jroh Walid, meunyoe ka lagée nyan Walid bidée, alhamdulillah, dan teurimong nasihat ka lôn teurimong. Dan nyan pih nyang jeuet lôn peusagoe, teutab lôn peusagoe. Karena bak taloe darah jih, karena taloe darah nyang han putôh. Walid. Cuma bak taseutôt taloe darah nyoe, yo deuh geutanyoe bék sisat lam uteuen, Walid. Leubeh gét lôn teumanyong daripada lôn jak keudroe. Beutôi. Malu bertanya, jalan-jalan, tidak sesat di jalan. Malu bertanya, jalan-jalan. Nah, maka hana tateumanyong, ka pasti nyan akan tersesat arah nyang seubeuna droe jih. Aceh droe teuh lahé dinoe, lumpui dinoe di Aceh. Masa lam nanggroe droe teuh geutanyoe sisat. Apabila geutanyoe hana teumanyong, cuman lagèe nyoe, na Waled leubeh di ateueh daripada lôn, lôn lakèe meu'ah, 30 jaroe tulèe. Terima kasih, Waled. Maka kadangkala geutanyoe taalami cit saboh masa nyang paleng membosankan geutanyoe manusia nyoe, masa peunantian. Bosan geutanyoe. Teutapi geutanyoe nyang ka tapahami, nyang ka na bak até, bak darah, bèk na keubosanan. Kareuna peukara nyoe kon peukara tagun bu, kon peukara seumudah tabalek tangan, kon peukara nyoe lagèe tameu'en can cubit, kon. Peukara nyoe peukara nyang paleng-paleng dalam udép geutanyoe nyang cukup indah jika tapeugah untuk keindahan. Jadi, kon peukara keu ban tapeugah jinoe laju, tapeubuet laju, walaupun na syedara-syedara geutanyoe nyang begitu emosional, ambisi, teutapi nyan bèk tapeusalah cit, nyan jiwa patriotisme ureueng nyoe, han ék preh lé. Sekian lama menanti menunggu sehingga bosan, padahai pada kenyataan jih geutanyoe takeuneuk peugah tatanan cara geutanyoe meugrak ukeue nyoe peunoh deungon sigala beuntuk bimbingan-bimbingan ilèe. Hanjeuet tagrôp laju lagèe kiban heuet geutanyoe, kareuna jihad nyan na geutuléh lam Al-Quran, na geutuléh lam kitab, syarat jihad tujoh peukara. Meunan cit wali geupeurunoe phon ilèe. Nyoe meunoe cit bukan geutanyoe peurunoe dari phon, kon. Mengenal untuk langkah ke depan, kareuna nyoe sifeuet peuseunjambongan, teutap na bimbingan dan na siaseuet-siaseuet nyang meubeza. Musoh saban, cara nyang meubeda. Meunan pandangan. Teurimong geunaséh. Jroh, teurimong geunaséh that Waled. Karena peukara nyoe peukara darah. Apabila sumpah ureueng Aceh nyoe gohlom na beda, insya Allah mandum saboh tujuan. Tapi apabila gobnyan ka geulanggeh sumpah, teutap beda tujuan. Nyan ata nyan teuingat geutanyoe apabila geutanyoe ka meukata, ka beukata teuntang peulanggaran sumpah. Mari geutanyoe buka lembaran seujarah teuntang Badar, peuperangan Badar, sehingga prang Badar nyan jeuet keu saboh meuneumat, meuneumat bagi geutanyoe jinoe umat Nabi Muhammad seumangat. Seumangat prang Badar nyan bèk reuloh bak geutanyoe, sehingga untuk tatanda bèk reuloh beuteutap darah-darah lagèe lam tuboh geutanyoe beusaban deungon ahli Badar, geutanyoe beuna lantunan-lantunan seulaweuet nyang ka geupeumeusyhur lé para ulama-ulama. Seulaweuet nyang geuceukeut keupada ahli Badar nyan, nyan setidak jih nyan beujeuet keu saboh amalan geutanyoe. Ha, ya kan? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ilahi sallimil ummah. Ya Allah, sejahterakanlah, neupeuseulamat umat-umat Islam nyang na di Aceh. Nyan inti jih. Jadi keubeurkatan geutanyoe mangat bék iplueng lé waham geutanyoe dan darah geutanyoe beumeusambong deungon darah syuhada, nyan salah saboh cara jih. Lantunkan selawat itu. Lheueh nyan barô deungon prang sabi untuk seumangat jih. Nya kan? Ha, meunan bak Walid. Teurimong geunaséh. Luar biasa, Walid, luar biasa. Ya. Itulah konsep, itulah konsep yang asli. Jadi kon tapeugah, kon untuk tajak meukat, tetapi nyoe keuh konsep yang merasa terpanggil. Jadi terbeban dalam pemikiran geutanyoe, pakon hana habéh-habéh ipeugah bak aneuëk bansa? Pakon na hujah nyang hana berkesudahan? Rupa jih inilah penyebabnya. Maka segala bentuk itu membutuh dengan tata cara ilmu, prang ileumé prang, dagang ileumé dagang, politik ileumé politik, bukan dengan emosional, bukan dengan kehendak nafsu geutanyoe. Insya Allah berpeganglah kepada petunjuk-petunjuk sehingga geutanyoe selamat geubri lé Allah dunia dan akhirat. Amin ya Allah. Amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan Ayah Tayudi. Lagak that ka lôn ikuti meunokon di yub kan, memang ada hana taék watèe pih merasa asyik, maka na ék, alhamdulillah. Lôn meunoe bacut Walid, karena kan na pandangan dari rakan-rakan harus tapeubuet nyoe ilèe baru tapeubuet jéh, atau tapeubuet jéh ilèe baru tapeubuet nyoe. Tapi lôn meunoe di lôn kalon Walid. Nyoe kan dalam bentuk sampaikan, dalam bentuk pertanyaan, ataupun nada jih lagèe menyampaikan cit. Meunyoe lôn kalon meunoe Walid, peukara peujuangan nyoe lôn kalon pribadi lagèe takheun bak tadong taneuk takbiratul ihram Walid. Takheun beda-beda, phon dong, dua niet, lhèe takbi, tapeubuet secara bersamaan. Lôn kalon meunan, peue ék nyoe meunan Walid atawa kiban? Nyan cukup meuseunia Teungku Sayuti, memang nyan dari babah ureuëng nyang carông iteubiet bahasa nyan. Karena hakikat keuseumua keuhidupan jih teutap keunan iwoe, adak peujuangan pih, adak keumeurdekaan pih, meunyoe kon nyan kiblat jih, maka batal itu. Maka pada hakikatnya, tapeugah hakikat, arti jih kita tidak membahas hakikat tauhid, bukan. Pada hakikatnya, pada kepastiannya, salat nyan keuh hakikat daripada segala perbuatan geutanyoe. Karena peue? Ada dua dimensi arti, salat bak lughat doa, salat bak syariat ataupun bak syarak, aqwalun, af'alun, muhtatamatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslimi bisyurutil makhsusah. Jadi nyan jeulaih that-that nyan. Jeulaih that-that nyan. Geurak geutanyoe, tutoe geutanyoe, lah seiring dari apa nyang geutanyoe ucapkan, peubuet, nyang keuh nyan peujuangan nyang hakiki. Teurimong geunaséh Teungku Sayuti, seumoga sabe-sabe dalam lindungan Allah syedara lôn nyoe. Amin. Cuman meunoe bacut, nyoe meu-ujong ata nyan Walid. Kan sehingga lôn ngieng tangieng pengalaman nyang ka u likot, sehingga jeuet keu saboh pelajaran pribadi keu lôn, mungkin jeuet teupertimbangkan untuk bersama, sebagai saringan na Walid di dalam. Sehingga inan keuh Walid ilôn iteubiet bahasa, walaupun bahasa teupelintir nyoe. Sehingga lôn peugah, buet nyang ka peubuet u likot pakon uroe nyoe jeuet meunoe, salah saboh sifeuet nyang geupeugah geusampaikan lé Teungku bunoe sigohlom nyoe, menyangkut dengan bahasa sumpah. Jadi ureuëng nyoe geumeusumpah, sebahagian besar mungkin lôn juga kurang muphom cit. Nyan tujuan peugah karena Walid. Sehingga geumeusumpah nyoe hana geuteupeue peue teuma konsekuensi dari sebuah kalimat sumpah. Peue teuma sanksi dan ikatan dengan sumpah. Jadi sehingga mudah mantong untuk geuabaikan sumpah nyan karena hana geuteupeue hukum dan aturan daripada sumpah nyan. Apalagi sumpah nyang menyangkut dengan perjuangan, dengan ballah bunoe. Nyoe Walid, maka jih lôn peugah bunoe, lôn puwoe bak, peue kheun, Pertama phon berdiri, dua teukeubie, lhèe, segala macam nyang atoh ju. Tapeubuet secara bersamaan. Terserah saboh jih, ikatan jih takbir itu sumpah bunoe kan. Jadi kiban Walid, ci Walid peuluwah bacut nyan. Terima kasih. Teuma nyan beupeue tapeuluwah lom teuma nyan Teungku Sayuti, memang ureuëng nyoe ka dalam saboh laknat Allah. Cit hana guna lé tapeuluwah nyan. Karena peue ata nyan jika ipeubuet, buet nyan merupakan formalitas. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubie, peuet Fatihah. Nyang keungkah hana mandum ata nyan hana apabila ka teringkari daripada wa kasam, ba kasam, ta kasam, lam kasam. Kesemua itu tidak akan berarti. Bahkan pada hakikatnya, pada kebenarannya, mereka telah mempermainkan Allah. Meunan mantong Walid jaweueb ka bisa taceurnai lé geutanyoe nyan. Meunan Teungku Sayuti. Terima kasih. Alhamdulillah Walid, nyang tujuan peugah kon keu ureuëng laén Walid. Mudah-mudahan deungon na pencerahan lagèe meunoe, mudah-mudahan ya, Allah bijéh geupeuseulamat tanyoe dan bèk salah niet geutanyoe untuk tapeubuet ukeue. Nyoe nyang maksud lôn Walid. Kon tahuköm keu ureuëng laén, tapi tahuköm keu droe teuh, bèk reuloh deungon ureuëng nyang ka reuloh awai deungon reuloh nyang sama. Jadi deungon na referensi lagèe meunoe sehingga tateupeue, meuhana bèk meusumpah. Meunyoe peubuet, peubuet gura-gura mantong, jadi hana dua goe salah. Jadi, nyang tujuan lôn peugah meunan Walid, kon lôn lam artian lôn abaikan sumpah. Karena sumpah lé tameusumpah, tapeumaén sumpah, leubeh gèt bèk meusumpah. Jadi, meunan cit ureuëng peusumpah, watèe geupeusumpah beugeuturi lé. Ureuëng peuboton geupeusumpah nyan. Na jiteupeue sumpah jih. Sehingga ureuëng nyoe di saat diabaikan sumpah, seakan-akan sumpah janji nyan nyang ringan, padahai ureuëng hana jiteupeue huköm sumpah. Nyoe masalah Walid. Nyoe peungalaman nyang ka lheueh likot untuk bèk reuloh teuh ukeue Walid. Meunan leubeh kureueng. Alhamdulillah, lagèe Teungku Sayuti peugah, sehingga jeuet keu motivasi, jeuet keu pelajaran bagi generasi dan rakan-rakan ukeue. Nyoe keuh masa transisi, nyoe keuh tipe-tipe dan model-model lagèe nyoe keuh nyang peureulèe geutanyoe peutahkikkan kembali, geutanyoe syarahkan kembali supaya tidak berulang, tidak terulang sebagaimana yang telah terjadi. Nyoe keuh tujuan geutanyoe tameupeugah-peugah. Jadi hana sia-sia. Teurimong geunaséh that ateueh segala bentuk masukan-masukan sehingga mengingatkan geutanyoe, muddatan zikri zakirina wa sahwil ghafilina. Teringat bagi orang yang menyebut, lupa bagi orang yang lalai. Teurimong geunaséh. Lôn keujak online lé, bang sambung lé uroe nyoe lé. Alhamdulillah, mandum arahan nyang ka disampaikan oleh ureuëng chik tanyoe, Walid, nyang menjadi motivasi bagi tanyoe mandum. Semoga menambah keyakinan untuk tanyoe terus bersama-sama dalam hal menjalankan visi dan misi nyoe dan semoga sampai pada tujuan. Amin. Nyan kheun mandum-mandum, oh subhanallah, meugok-gok bansa Aceh nyoe, meugok-gok, hana payah tapeugah nyang laén lé. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Salatullah nyan laju, salawat Badar nyan ju, tawasilahkan, tawasulan bil masyaikhil kiram. Beutoe geutanyoe ngon syuhada-syuhada nyang ka woe bak Allah di dalam Badar, dalam peperangan Badar. Nyan laju. Nyan apa yang dari Walid? Hana yo teuli nyang, hana lé emosi geutanyoe, hana lé keuji dalam tuturan geutanyoe, ka ditata deungon keubeurkatan syuhada-syuhada Badar nyan. Ha, ci deungon nyan laju. Ha, teuntèe mantong hana lé nyang emosi nyan bak geutanyoe. Karena dalam seulaweuet nyan, Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah, wa min hammin wa min ghummah, bi ahlil badri ya Allah. Dengan berkat, ya Allah, neubi keuh keselamatan, kesejahteraan, dengan berkat ahli Badar nyoe keu kamoe di Aceh nyang teungoh meupeugah untuk keu saboh muslihatan Aceh, ya Allah. Geutanyoe apapun program geutanyoe campur tangan Allah itu number one. Meunyoe ka lagèe nyan trok tapeubuet, pasti hasil jih is the best. Pasti ya, top pop hit, insya Allah. Lôn bacan meunoe Walid lakèe meu'ah, sabab lôn peugah haba hana tu'oh halôh. Meu'ah até kadang-kadang keumieng pandangan ureueng, ureueng nyoe kadang kurang adab, kon hana, kon tapeukurang adab, malah lagèe nyoe droe, supaya peugah lagèe na. Jadi lôn meunoe Walid, sehingga pandangan lôn uroe nyoe lôn evaluasi buet nyang ka u likot meunurot mampu lôn, lagèe ureueng mayang ngon buya, aneuk miet maén ngon buya, tikat-tikat igoe buya keudroe nyoe. Geukheun lé ureueng beuhe that jih tikat igoe buya, padahai hana ituri buya. Nyoe keuh nyoe masalah nyang ka teujadi u likot. Mudah-mudahan tajak ukeue beutaturi buya. Jadi bèk tamayang ngon buya. Jadi persoalan nyoe uroe nyoe deungon pakon uroe nyoe beubeutôi-beutôi ngon gurèe ngon ulama, bèk hanya seubatas tapeuék mantong nan ulama, na ulama saja tengok. Tapi beutôi-beutôi tafungsikan rauh-rauh keubeunaran nyang na bak lidah ulama. Nyan barô jeuet tabuet, meuhan hana payah tadi. Jak laén keudeh, bèk tabuet-buet nyan, tabuet laén ta. Nyang nyoe keuh nyoe nyang tapeugah-peugah seulama nyoe Walid, cuman mungkin deungon bahasa Walid leubeh kental untuk jeuet taterima. Mudah-mudahan jeuet keu saboh hikmah atau jalan udép lah dalam tapeubuet ukeue nyoe. Terima kasih that Walid. Biet, Ayah Sayuti, terima kasih ya. Nah, yang berarti-berarti di sinoe mandum-mandum ka tercerahkan nilai daripada pemaparan ureueng chik geutanyoe Walid ya. Nyoe Teungku Boy beu ka trép that geutôp mic. Lhèe ho keupeue hana bak monitor? Atau Bang Mul silakan, peue hana bak monitor Bang Mul? Iban Teungku Admiral. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam. Mangat keu bansa Aceh mandum. Jadi, ilôn hana mupu, hana abéh lôn simak, hana mupat lom nah. Jadi, ka keuh tadeungoe-deungoe ilèe. Oh, nan. Dek, na nyang sambung Habib Mahdi atau Teungku Deka-Deka? Ilôn, lôn pike peue nyang ka disampaikan Walid ka cukup luar biasa di malam kedua Ramadan nyoe kan. Dan berharap nyoe terus berjalan di fase Ramadan nyoe. Setidak jih tanyoe mendapatkan ilmu dan motivasi serta doa-doa yang mampu meneguhkan harapan dan cita-cita tanyoe kan. Dan nyoe penting that. Meuseujid nyoe, oke, bacut, maaf. Meuseujid nyoe bagian dari training bagi tanyoe untuk Walid selalu hadir di malam Ramadan nyoe menyampaikan pesan-pesan, didikan moral, sehingga tanyoe terbimbing dalam emosional yang tepat dalam membangun perjuangan nyoe. Menurut lôn penting that nyan. Kiban Walid, menurut Walid? Kan, malam keupadum baru puasa malam nyoe. Ka beutôi, ka beutôi. Ureueng nyan malam keudua, dia malam keulhèe. Hana salah. Dia malam keulhèe. Kata naik dua nanggroe, nah. Ya. Dia malam keulhèe, ureueng nyan malam keudua. Dia malam keulhèe. Dia malam keulhèe. Hana meudaleh biasa, hana meudaleh. Tapi nyang Abi peugah, nyang Abi Mahdi peugah nyoe nyang ka beutôi, nyang ka lagak. Cuman lôn sambong bacut ngon sigoe geujaweueb lé Walid. Mungkin lam hal nyoe, Walid, bacut peunekanan mungkin, karena meunoe bèk salah persepsi kamoe. Walid peugah beuluwah bacut meusulông bunoe. Pakon nyoe walaupun secara pandangan umum karena nyoe media TikTok dianggap hiburan lé ureueng deungoe. Sebahagian, walaupun bagi lôn pribadi dan teman-teman nyang na ateueh nyoe dan na yub, mungkin yakin karena al-ilmu bila amalin, Abi, Walid. Jadi kan nyoe bukan hanya sebatas mendengar, tapi silakan mengimplementasi dalam kehidupan. Keunarat maksud lôn Walid, tolong mungkin Walid jeuet Walid peujelas leubeh detail lom. Terima kasih Walid. Insya Allah, terus semangat kepada Adinda, Ananda, Mohde. Insya Allah, peue nyang ka lheueh tasampaikan nyan, hanya Allah lah yang memberi bekas kebenaran dalam até geutanyoe. Bukan pada lisan dan bibir Walid. Walid hanya manusia yang hina, yang terlumuri dengan segala kekurangan dan dosa. Semoga Allah beugeupeutakluek kudrah iradah kepada geutanyoe meusaban, sehingga geutanyoe terus mampu mengumandangkan kebaikan. Terima kasih. Insya Allah. Fasba' sabilal haqqi watrahir riya. Maka ikut olehmu akan jalan yang benar, watrahir riya, dan campak olehmu akan keraguan. Diawali dengan segala bentuk keraguan, hana meuteumeung jalan untuk meraih kemenangan dan kebenaran. Jadi, peue mantong nyang akan geutanyoe tutoe, nyoe teuntée mantong tutoe geutanyoe mulai daripada satu huruf yang terangkai menjadi suku kata, dari suku kata menjadi sepotong kalimat, dari kalimat itu menjadi suatu dalul ala lafzi, menjadi lafaz, sehingga diutarakan, disuarakan, suara itu mamandum akan geupeurtanggungjawabkan lé Allah. Nyan salah saboh beutaingat. Jadi, watée ka taingat keunan, geutanyoe hana mudah untuk berkata yang tidak terkonsep. Mamandum taberkata nyoe ngon konsep. Jika ngon konsep, geutanyoe akan terarah kepada konsep nafsu. Apabila ka mengarah kepada nafsu, maka tidak ada istilah kebenaran. Meunyoe hana kebenaran, tidak akan ada wujud impian kenyataan hana bak geutanyoe. Maka watée geutanyoe berkomitmen, berkomitmenlah yang bertujuan jih yang pertama ilée karena Allah. Watée ka tapeugét komitmen nyan ngon karena Allah, terbantahkan, dibantah lé gob, dikritik, itu untuk menguji supaya mangat na saboh kualiti bahasa geutanyoe. Watée ka dikritik, ka berkualiti geutanyoe. Watée ka dikritik, ka terpenting bahasa geutanyoe. Jadi, pengkritikan itulah yang geutanyoe pahami. Keupeue tapahami pengkritikan nyan? Supaya geutanyoe bék terarah cit kepada yang tidak bermanfaat. Maka segala peukara nyang geutanyoe lakukan, peugah peukara keu bansa nyoe, kon arti jih hanjeuet tapeugah, tapi meunyoe bak Walid leubeh gét peugah keu bansa bermodalkan agama. Istilah geutanyoe peugah silahkan dengan segala mengkonsumsikan bahasa, istilah bahasa itu, itu please, please. Ha, hana hanjeuet keu masalah. Tapi bék dengan bahasa geutanyoe meruntuhkan segala bentuk wibawa-wibawa geutanyoe, wibawa-wibawa tujuan geutanyoe, apalagi dalam buleuen Ramadan nyoe, sangat dihindarkan yang tidak elok. Tarku minal uzril kalam. Tinggalkanlah keji-keji di dalam bersuara, berkata-kata. Jangankan untuk benar, meuipatéh han digob pakon, karena Allah geupeutaklok kon untuk kebenaran tutoe geutanyoe. Maka le that ureuëng peugah, meugapui-gapui peugah, teutapi hanjeuet tacok keu saboh meuneumat, pakon han teuseuntuh, pakon han teuseuntuh, hana geupeugét hiasan bak tutoe geutanyoe lé Allah. Jadi, apabila tutoe nyang lagée nyan takeuneuk pembangkitkan saboh seumangat untuk prang, nyoe geutanyoe mantong kureueng teupat. Jikiban cit nyang jroh jih, geutanyoe nyang peugah haba jeuet keu sidroe tutor, emosi tidak boleh. Setiap geutanyoe ka berkata, ka pasti dikritik lé ureuëng, ka pasti diseutôt lé ureuëng, ka pasti dipeudoman lé ureuëng. Watée ka dipeudoman nyoe keuh nyang cukup masalah. Dipeudoman lé manusia nyan geutanyong lé Allah bak uroe dudoe eunteuk. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, tukallimuna aidihim, wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bak deumi geutanyoe mangat disanjong lé manusia lé donya nyoe, mangat dikheun geutanyoe carông dalam mengolah kata, sementara geutanyoe terikat dengan segala pertanggungjawaban bak Allah, apalagi nyang tapeugah nyan segala bentuk hana pasti, meusababkan tertundanya lagi akan rencana demi rencana geutanyoe. Nyoe kheueh sifeuet bak Walid. Seumoga geutanyoe beuteugöh-teugöh that bak takonsumsikan bahasa dan peurkataan. Seumoga ata nyoe meumandum keu Walid dan keu geutanyoe meusaban-saban. Teurimong geunaséh. Subhanallah.